Ayan, Mazda 6.5 tayo. Yung gagawin natin, ganito, i-rip pa natin ito sa kabayan. Yan, pumasok yan. Yan, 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 pasok yan. Tapos, ito yung alignment, okay lang naman yung alignment, so walang problema dito. Pati yung hood sa fender, yung alignment okay lang. So ito lang yung i-rip natin, ilabas to sa kabayan. Tapos ang problema, ang mahirapan ka lang dito kabayan, yung sa linya. Pero isiting natin yung molding dito para makita natin yung linya kung okay ba bago natin pinturahan. Ganoon kabayan, bago natin i-primer. Ganoon lang kabayan. Tapos na kabayan, yung ni-repair natin yung Mazda 6.5. Yan yung ni-repair natin. So tanggalin natin yung fender. Yung fender nito, mahirap to kabayan kasi kailangan tanggalin yung clip na yan sa loob. Tapos andito yung loob sa bolt. Tapos nasa labas din yan. Delikado, okay lang sa loob yun. Yan, yung bolt na yan. Number 10. Yan. Kaya napahirapan to. Yung Mazda 6.5 natin kabayan, tapos na kabayan. Tingnan mo yung fender kabayan. Nailagay ko na yung fender yan. Yan. Yung alignment ng fender, okay yan kabayan. Yan. Pati yung hood, okay. Yan, dito natin i-repair yan. So, tama na yan. Okay yan kabayan. Kahit ilagay natin yung hood, tamang-tama yung alignment sa kabila. Yung butas, tamang-tama yung butas. Yung bumper tapos na kabayan. So, ayan kabayan, yan ang sinasabi ko na alignment is better back. Saka mo ilagay yung bumper, titingnan mo muna yung fender, saka yung ilaw. Yung ilaw, normal lang yan, ganyan. Yan. So, yan, yung alignment na yung kabayan, normal yan sa kabayan. Yan. Itong ilaw na to, okay lang yan sa kabayan. So, ito yung nirepair natin dito. Yung sumahagi yan, ganyan kabayan. Yan. Yan, titingnan nyo bago nyo ikabit lahat yung bumper. Tulad nito kabayan, o yan. Okay na siya kabayan. So ikabit natin yung bumper. Wag muna ikabit yung bumper, titingnan natin yung ilaw kung okay ba yung ilaw. Ganon? O ganon lang kabayan. Nalagay natin yung bumper kabayan. Yung bumper kabayan, medyo angat yung dito kabayan, pero okay lang yan sa kabayan. Repair naman siya eh. Yan. Yan, okay lang yan siya. Yan, nalagay natin yan. Yan. Okay na yan siya kabayan. So yan. Yan. Ito hindi naman kasama itong taas kabayan yan. Hindi kasama yan. Yan. Okay. The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.